Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кашни ҫынах хӑй ыйтӑвӗ ҫине тивӗҫлӗ хурав илӗ. Социаллӑ тетелсенче ҫеҫ регион ертӳҫи патне 676 ыйту ҫитнӗ. Уйсенче хир карапӗсем ишме пуҫларӗҫ. Чӑваш Енре ултӑ районта пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене вырма тухнӑ. Кашни портретӑн хӑйӗн историйӗ, кашни сӑнра тӗлӗнмелле кӑсӑклӑ шӑпа. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Кӑранташ сӑнарӗ курав уҫӑлчӗ. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев черетлӗ тӳрӗ лини ирттерчӗ. Уҫӑ эфирта 10 сехетрен пуҫласа республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен пурӑнакансенчен 34 ыйтӑвне хуравлама ӗлкӗрчӗ Олег Алексеевич. Шкулсем тӑвасси, ҫулсене юсасси, коммуналлӑ хуҫалӑх, транспорт, тавралӑха тирпей-илем кӗртесси, сывлӑх сыхлавӗ тата ытти те. Калаҫу уҫӑ та анлӑ пулчӗ. Наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче те ӑна пӑхма май килчӗ. Олег Николаева ярса панӑ ыйту нумаййине кура вӗсене ытларах уйрӑм темӑсене пӗтӗҫтерсе хуравларӗ. Калаҫу Ҫӗмӗрлери Мопр тата Чернов урамӗсенче пурӑнакансен ҫивӗч ыйтӑвӗсенчен пуҫланчӗ. 2015-мӗш ҫулта ҫурт лартма ҫӗр лаптӑкӗсем уйӑрса панӑ. Хула администрацийӗ кӑвак ҫулӑм тата ҫутӑ кӗртсе пама шантарнӑ, анчах паянхи кун та нимӗн те ҫук. Нуша куракан ҫемьесем пӗтӗмпе 11-ӗн. Вӗсенчен чылайӑшӗ нумай ачаллӑ. Кашни ҫулла кунта пурӑнакансен пӗр ӗҫ тумалла, хӗл каҫма вутӑ хатӗрлемелле. Газпа тивӗҫтерес ыйту ҫӗршывра ҫивӗч пулнине кура Раҫҫей Президенчӗ ирттернӗ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче пӑрӑхсене кил-ҫурт патне ҫитересси тӳлевсӗр пулмаллине палӑртнӑччӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫӗмӗрлесен ҫивӗч ыйтӑвне ҫеҫ мар, ыттисене те ҫывӑх вӑхӑтра татса парасса шантарчӗ. Паянхи кун тӗлне республикӑра кунашкал 63 пин ытла ҫурт, терӗ вӑл. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗсем уйӑрса парас енӗпе те ыйту чылай ярса панӑ. Ҫурт лартма ҫӗрсене уйӑрса параҫҫӗ, анчах та инфраструктура час-часах ҫук вӗсенче. Е тепӗр майлӑ, ҫутӑ та, газ та пур, ҫурт лартма вара ҫемьесем васкамаҫҫӗ. Ҫавна май Олег Николаев ҫӗр лаптӑкӗ вырӑнне укҫа уйӑрса парас ыйтӑва пӑхса тухасса палӑртрӗ. Татьяна Маринкина юлашки вӑхӑтра хаксем ӳссе кайнине палӑртать. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене ӳстереҫҫӗ-и тесе ҫырать хӑй ыйтӑвӗнче. Олег Николаев пирӗн республикӑра чӑннипех те пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе ытти регионпа танлаштарсан сахалтараххине палӑртрӗ. Ҫапах та пӗлтӗртенпе ку виҫене икӗ хут пысӑклатнӑ. Малашне те ӑна ӳстерӗпӗр, хуравларӗ регион ертӳҫи. Строительство материалӗсен хакӗсем ӳссе кайни те республикӑра пурӑнакансене пӑшӑрхантарать. Кунашкал лару-тӑру вара пирӗн регионта ҫеҫ мар, пӗтӗм Раҫҫейӗпех. Ку вара наци проекчӗсене те пурнӑҫа кӗртме ура хурать. Экспорт пошлинисене шайлаштарсан хаксем чакасси куҫкӗрет, терӗ Олег Николаев. Вакцинаципе ҫыхӑннӑ ыйтусем те чылай пулчӗҫ. Паян Чӑваш Енре 58 вакцинаци пункчӗ ӗҫлет. Унсӑр пуҫне куҫса ҫӳрекен мобильлӗ 12 ушкӑн. Вӗсенче пуринче те кӑмӑл тӑвакансем тӳлевсӗрех прививка тума пултараҫҫӗ. Ҫине тӑрса никама та вакцинаци тутармӗҫ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Анчах та халӑхпа ӗҫлекен организацисенче вӑй хурас текенсен вакцинаци тӑвас килмесен кашни виҫӗ кунта тест тутармалла. Ку вара, паллах, укҫалла. Ҫӗнӗ микрорайонсенче шкулсем тӑвассипе регион ертӳҫи патне 316 ыйту килнӗ. Хӗвеллӗ микрорайонта пурӑнакансене шкул хӑҫан пуласси кӑсӑклантарать. Ачасем ҫулсерен нумайланса пыраҫҫӗ, строительство ӗҫӗсем вара вырӑнтан тапранмаҫҫӗ, тет хулара пурӑнакан. Олег Николаев кӑҫал кӗркунне университет микрорайонта пулсан, ытти ҫӗрте кӑҫал мар пулсан ҫитес ҫул ӗҫсене пурнӑҫлӑпӑрах терӗ. Пӑхса тухнӑ планпа килӗшӳллӗн ҫитес ҫулсенче пилӗк микрорайонта ҫӗнӗ шкул пулмалла. Чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ ыйту паракан та пулчӗ. Юлашки вӑхӑтра тӑван чӗлхепе калаҫакансем сахалланни куҫкӗрет. Лару-тӑрӑва улӑштармасан чӑвашлӑх сӳнме пултарать, пӗлтерет хӑй пӑшӑрханӑвне ыйтӑва ярса паракан. Республика Пуҫлӑхӗ ку енӗпе чӑнах та ӗҫлемелли пайтах терӗ. Паян чӑваш чӗлхине упраса хӑварас енӗпе темиҫе программа пурнӑҫланать регионта. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш тӗррин кунне те, ытти уява та ирттереҫҫӗ. Чӑваш телевиденийӗ, радиовӗ, хаҫатсемпе кӗнекесем тухса тӑни те чӗлхене сыхласа хӑварма пулӑшать. Социаллӑ учрежденисене юсаса ҫӗнетес пулсан вара чӑваш орнаменчӗсене, чӗлхине усӑ курмалла. Ҫакӑ пӗтӗмпех чӑвашлӑха сыхласа хӑварма пулӑшать. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене хулара кинотеатр ҫукки, Атӑл леш енче велосипедпа ярӑнмалли ҫулсем пулманни канӑҫ памасть. Ыйтусем чӑннипех те чылай пулчӗҫ. Тӗрлӗ ыйтусем пулнӑ май, паллах, хӑшӗ-пӗрисем чуна тивекен ыйтусем те пур. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах ачасене тивекен ыйту, ҫемьене тивекен ыйту тата кил-ҫурта тивекен ыйтусем ӗнтӗ. Ҫынсем ыйту пани, паян ҫак пулӑшу мелӗсем вӗсем патне ҫитменни, паллах, вӑл, тен, япӑх, анчах та ҫывӑх вӑхӑтра ҫак пулӑшусем вӗсене ҫитӗҫ, вӗсене самаях пурнӑҫра пулӑшӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе малалла тӑсса пырӑпӑр. Пурӗ вара социаллӑ тетелсенче регион ертӳҫи патне 676 ыйту ҫитнӗ. Паллах, вӗсенчен пӗр пайне ҫеҫ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче хуравлама май килчӗ. Ыттисене министерство тата ведомствӑсене ҫитерӗҫ. Ҫапла кашни ҫынах хӑй ыйтӑвӗ ҫине тивӗҫлӗ хурав илӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев, Павел Ритков. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ирттернӗ тӳрӗ лини 2 сехет те 23 минута тӑсӑлчӗ. Наци телевиденийӗн эфирӗнче ӑна тепӗр хутчен 20 сехет те 30 минутра тепре курма май пулӗ. Малалла вара ытти хыпарсем патне таврӑнар. Кӑҫал республикӑри хуҫалӑхсем акана ир пуҫланчӗҫ. Ҫанталӑк лайӑх тӑнӑ май тыр-пула хӑвӑртрах ҫитӗнме май пур. Утӑ уйӑхӗн ҫурри ҫеҫ ҫитнӗ-ха Чӑваш Енре, хуҫалӑхсем вара вырмана пуҫӑнчӗҫ те. Хальлӗхе ултӑ районта пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 3000 ытла тонна тӗшӗленӗ. Пӗлтӗр ку вӑхӑт тӗлне уй-хире комбайнсем тухман та. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене хальлӗхе 1400 ытла гектар ҫинче ҫулнӑ. Кунта Улатӑр, Патӑрьел, Канаш, Комсомольски, Ҫӗрпӳ, Елчӗк районӗсем пуҫӑннӑ. 1200 ытларах гектар ҫинчен 3000 ытла тонна пӳлмене кӗнӗ. Гектартан вӑтамран 25 центнер ытла тухса пырать. Ҫӗрпӳсен кӑтартӑвӗ тата та пысӑк – 40 центнер. Хуҫалӑхсенче халь кӗрхи тулӑ та ҫулма пуҫӑннӑ. Куславккасен паян хӗрӳ тапхӑр. Кунта ир пулакан пахча ҫимӗҫ пухаҫҫӗ. Хальлӗхе ӗҫе пӗр гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Кӑтарту савӑнтарать. Гектартан 330 центнер тухӑҫ илеҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх валли апат хатӗрлесси малалла пырать. Республикӑри пур хуҫалӑхра та утӑ, сенаж янтӑлаҫҫӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑка 86 000 ытла гектар ҫинче ҫулнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен 7% ытларах. Пӗр ҫул ӳсекен курӑка та хуҫалӑхсенче ҫулма пуҫланӑ. Кунта ҫакна та палӑртмалла. Утӑ хатӗрлессипе сакӑр районта план тултарнӑ. Силос хатӗрлеме пуҫланӑ. Паянлӑха тӑватӑ районта ешӗл апатпа тимлеҫҫӗ. Кӑтарту пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтринчен япӑхрах, 8000 тонна сахалтарах силос хывнӑ. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗсене палӑртӑпӑр. Халӑх шаннӑ ҫынсем пулас текенсем Чӑваш Республикин Тӗп суйлав комиссине кирлӗ хутсене илсе килме пуҫларӗҫ. Малтисен йышӗнче Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗн ҫумӗ Алла Салаева пулчӗ. Депутат пулас текен ҫыннӑн яваплӑ пулмалла. Федераци шайӗнче ӗҫлени Чӑваш Республикин аталану стратегине пурнӑҫлама пулӑшмалла, палӑртать Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партинчен суйлава хутшӑнакан Алла Салаева. Чӑваш Ен тӗп хулин администрацийӗнче социаллӑ тытӑмра чылай ҫул ӗҫленӗскер Алла Леонидовна ку ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртать. Кашни кандидат пире документсем парать, копи, паспорт копийӗ, вӗренӳ хутӗ, ӗҫ вырӑнӗ пирки тата пурлӑх пирки документсем кӑтартать, счетсене кӑтартать, кредитный учрежденисем мӗнле счетне уҫнине. Ҫав япаласене эпир тӗрӗслетпӗр. Ну, татах тӗрӗслетпӗр судимость пирки, гражданство пирки тата ыттисене те. Чӑваш Республикинче икӗ суйлав округӗ пулӗ: 37-мӗш Канаш тата 38-мӗш Шупашкар. Шупашкар округӗнчен суйлава Алла Салаева хутшӑнать пулсан Канашпа Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин чысне Леонид Пронин хӳтӗлет. Вӑл Ҫӗмӗрле хулин депутатсен пухӑвӗн депутачӗ. Усламҫӑ пулнӑскер ку тытӑмри йывӑрлӑхсене вӑл аванах пӗлет. Ҫак енпе Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче ӗҫлеме палӑртать те вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Кӑшӑллӑ вирус кашни ҫыннӑн организмне тӗрлӗрен витӗм кӳрет. Сыватмӑшсенче ӗҫлекен тухтӑрсем ҫакна аван чухлаҫҫӗ. Анчах та сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнсан та ҫак мура ӑҫта ҫаклатассине пӗлеймӗн. Чирлӗ ҫынсемпе Ҫӗнӗ Шупашкарти сыватмӑшра вӑй хуракан Наталья Артемьевӑна та пӗлтӗр ковид-19 диагноз лартнӑ. Паян та унӑн хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетме, сипленме тивет. Ҫавӑнпа та вӑл пӗр иккӗленмесӗрех сыхлӑх эмелне яртарас тенӗ. Наталия Артемьева 20 ҫул ытла хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫлать, чирлӗ ҫынсене сиплет. Чир-чӗр алхасма пуҫласан та вӑл хӑйӗн сывлӑхне шеллемесӗр ҫак мура ҫаклатнисемпе ӗҫленӗ. Кашни ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма тӑрӑшнӑ. Сӑмах май, Ҫӗнӗ Шупашкарти сыватмӑша кӑшӑллӑ вирус ҫулӑхнисене районсенчен те илсе килеҫҫӗ. Ҫынсем мӗнле нушаланнине тухтӑрсем сӑмах вӗҫҫӗн ҫеҫ пӗлмеҫҫӗ. Куллен курса ҫак чирпе паянхи кун та кӗрешеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫӗнӗ коронавируслӑ инфекци пуҫлансан пирӗн ӗҫлеме питӗ йывӑр пулчӗ. Питӗ нумай больнойсем килме пуҫларӗҫ, больницасем хупӑнма пуҫларӗҫ. Хамӑр чирленӗ чухне нумайӑш лекрӗмӗр больницана. Йывӑр чирлесе илтӗмӗр, нумайӑшӗн осложненисем пулса больницӑра выртса тухрӑмӑр. Ун хыҫҫӑн нумай вӑхӑт хамӑра тата лечить турӑмӑр поликлиникӑсенче. Пурнӑҫ пирӗншӗн ҫав чир хыҫҫӑн питӗ улшӑнчӗ. Медицина ӗҫченӗсем шӑпах та сыхлӑх эмелӗ яртаракансенчен пӗрремӗшӗсем пулнӑ. Анчах та Наталья Артемьева чӗрепе аптранине пула астма чирӗ те канӑҫ паманнипе вакцина тутарма тӑхтанӑ. Кӑшӑллӑ вирус ерсен сывлама тата та йывӑр пулнине пӗлтерет вӑл. Ҫавӑнпа халӗ чире тепӗр хут ҫаклатас мар тесе прививка тума шутланӑ тухтӑр. Сӑмах май, ҫак кунсенче республикӑна 36 600 доза «Спутник-V», 780 доза «Ковивак» вакцина кӳрсе килнӗ. Каллех интернет-сасӑлав пуҫланчӗ. Хальхинче Шупашкарта пурӑнакансемпе хӑнасен хулан тава тивӗҫлӗ ҫыннине палӑртмалла. Сасӑлав уҫӑ хула порталта иртет. Уяв фольклор ансамблӗн ертӳҫи Зинаида Козлова, Шупашкарти кооператив институчӗн ветерансен канашӗн пуҫлӑхӗ Миранда Кольцова, Праски Витти ӳнерҫӗ, виҫҫӗмӗш лицей директорӗ пулнӑ Ираида Полбенникова, Ревель Федоров сӑрӑ ӑсти, Чӑваш Енри тӗп федераллӑ инспектор Геннадий Федоров, Энергия спорт шкулӗн тренерӗ Анатолий Финогентов. Хальхинче хисеплӗ ята кама парассине ҫичӗ ҫынран суйламалла пулӗ. Шупашкарӑн хисеплӗ ҫынни ятлӑ пулнисен ҫӑмӑллӑхсем пур. Вӗсем хулана хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ тата социаллӑ ыйтусене сӳтсе явнӑ ҫӗре хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пӗлтерӗшлӗ уявсенче кӗтнӗ хӑнасем таксисӗр пуҫне хулари пур транспортпа та тӳлевсӗр ҫӳрееҫҫӗ. Медицина пулӑшӑвӗшӗн те енчӗке ҫӳхенмелле мар. Тем тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа та усӑ кураяҫҫӗ. Паллах, хисеплӗ ҫынсене хула хыснинчен уйӑхсерен 300 000 тенкӗ уйӑрса параҫҫӗ. Сасӑлав пӗтӗмлетӗвне вырӑнти депутатсен шухӑшне тӗпе хурса Шупашкар хула кунӗнче кам ҫак ята илнине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Республикин прокуратури Еврострой предприяти ертӳлӗхӗ тӗлӗшпе пулнӑ уголовлӑ ӗҫ пӗтӗмлетӗвне ҫирӗплетрӗ. Халӗ хутсене Муркаш район судне янӑ. Аса илтеретпӗр, ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Чӑваш наци телекуравӗн эфирӗнче Муркаш районӗнчи ултӑ ялти ҫулсем ҫинчен сюжет пулнӑччӗ. Тури Тӑмлай, Ярак, Ҫӗнӗ Чемей, Хорнуй, Шаптак, Кивӗ Матьӑк. Асӑннӑ ялсенче 2019 ҫулта ҫулла халӑх пуҫарӑвӗн программипе вак чулран ҫул тунӑ. Подрядчик ӗҫсене виҫӗм ҫул ҫу уйӑхӗнчех пуҫланӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче ҫул ҫине вак чул сарнӑ. Анчах та подрядчик килӗшӳре ҫырнӑ вак чула усӑ курман. 400 маркӑллӑ вак чул вырӑнне подрядчик 300 маркӑллине хунӑ. Ял тӑрӑхӗсем подрядчике суда панӑ. Сӑлтавӗ пурин те пӗрешкел. Контрактпа килӗшӳллӗн кирлӗ пахалӑхлӑ чулпа усӑ курманни. Ҫавна пула ҫул юрӑхсӑра тухнӑ, ял халӑхӗн вара нуша курма тивет. Ял тӑрӑхӗсене подрядчик 3,5 миллион тенкӗ яхӑн тӑкак кӳнӗ. Ку кӑна та мар. Предприяти ӗҫсене йышӑннӑ тесе суя хутсем хатӗрленӗ. Ҫак киревсӗр ӗҫшӗн те вӗсене яваплӑх кӗтет. Виктор Цой, Тани Юн, Анатолий Митов. Карандашпа ӳкернӗ сӑнарсем кашни кураканӑн чунне пырса тивеҫҫӗ. Ҫынсем кӑмӑл-туйӑмне уҫса пани, сӑнар чӗрӗ пулни тыткӑнлать вӗсене ахӑртнех. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче уҫӑлнӑ портретсен куравне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе курчӗ. Виҫӗ курав залӗнче ҫичӗ авторӑн 70-е яхӑн ӗҫӗ. Киҫтӗк ӑстисем тӗрлӗ вӑхӑтра пурӑннӑ пулсан та вӗсене пурне те ахаль кӑранташ пӗрлештерет. Кашни портретӑн хӑйӗн истори, кашни сӑнра тӗлӗнмелле кӑсӑклӑ шӑпа. Сӑмахран, чӑваш халӑхӗн пӗрремӗш киноактриси Тани Юн сӑнарӗ. Куракана вӑл витӗр шӑтарасла пӑхать тейӗн. Таня Юн пӗтӗм чӑвашсене чӗнсе каласшӑн чӑваш культурине, искусствине, чӗлхине упрамаллине. Чунсӑр портретран темле иксӗлми вӑй-хал тапса тӑрать. Ҫак ҫил-тӑвӑла Таня Юн кӑна тытса чарма пултарнӑ. Ҫак курав кӑтартать пире, кӑранташ вӑл питӗ вӑйлӑ, питӗ ӑслӑ материал. Унпа темле интересно сӑнарсем кӑларма пулать. Унпа тунсӑх, савӑнӑҫ, хурлӑх, ҫын куҫӗсем урлӑ ҫак портретсем ҫинче кӑтартнӑ. Ӳнерҫӗ кӑранташпа мар, чунпа ҫырать, сӑмахне малалла тӑсать Геннадий Васильевич. Кашни портретра чун пур. Шӑпах ҫакӑ ку куравӑн хӑйне евӗрлӗхӗ. Чуна пӑлхантаракан тепӗр сӑн Анатолий Миттов портречӗ. Ӑна вӑл хӑй пурӑннӑ чухнех ӳкернӗ. Куракана вӑл тӗрӗслӗхшӗн кӗрешме хистет. Хӑй пурӑннӑ чухне хаклама пултарайманскере Миттов ҫапла ӳкернинчен тӗлӗнмелли ҫук паллах. Чӑваш халӑхӗ пултаруллӑ ҫынсемпе яланах пуян пулнӑ. Портретсен тӗнчине Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ҫурла уйӑхӗн 8-мӗшӗччен курма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Сергей Емельянов. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Тӗплӗнрех пирӗн эфирти хыпарсемпе эсир Чӑваш Ен наци телекуравӗн сайтӗнче паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.